А калі яна па іншай дарозе паедзе? Да тут толькі адна ёсць. Ці праўда, я сексапільная. Ага, як індык на калядным стале. Вось паслухае яна нас і адразу ў праграму сваю возьме. Ага, калі рак свісне. Не, калі певень кукарэкне. Першы раз у мяне такая адказная місія. Пасада самого Деда Мороза. Мароз, а снегу, бачыце, няма, таму я нешта крышку і хвалююся, каб вось вусы з барадою не адклеіліся, а то ж дзеці пазнаюць. А я ж ім вязу навагоднія падарункі. А ўсім добрым людзям з нагоды нараджэння Хрыстова новую навіну. Новая навіна родить пана сына, породила в Вифлееме Мария едина, породила в Вифлееме Мария едина. На руках тримала, реч яму спявала, сама своїм створителем його називала, сама своїм створителем його називала. Люлі, люлі, синку, люлі, люлі, синку, де сам едеш, бяры мяне за матку единку, де сам едеш, бяры мяне за матку единку. Новая новина родить пана сына, породила в Вифлееме Мария едина, породила в Вифлееме Мария едина. З Новым годам, шаноўныя маладзіцы! А што ж гэта вы немаўляці марозіце? Ну-ка сядайце хутчэй. Зараз давязём. Куды трэба? Тут недалёк, мы пакажам. Звернем з гасцінца ў лес, там наша хатка, Там мы і жывём. у дрымучым лесе. У нас там дача. Видно лесу половина, видно лесу половина, видно лесу половина, там Миколова долина. Видно лесу половина, там Миколова долина. Там Миколова липасе, там Миколова липасе, там Миколова липасе, Марусенька воду нясе. Там Миколова липасе, Марусенька воду нясе. Стал Микола жартовати, стал Микола жартовати, стал Микола жартовати, Выліваць. Стаў Мікола жартаваць, з вёдзер ваду выліваць. Ты, Мікола, маё сэрца, ты, Мікола, маё сэрца, ты, Мікола, маё сэрца, пакінь вады хоць вядзерца. Ты, Мікола, маё сэрца, пакінь вады хоць вядзерца. Бо не родну маці маю, бо не родну маці маю, бо не родну маці маю, будзе біць, добра знаю. Бо не родну маці маю, будзе біць, добра знаю. О, так я бачу, што тут у вас весела, мае даражэнькія. Але ж мяне, прабачце, калі ласка, чакаюць дзеці. Так што бывайце здаровенькія. Даруйце нам, шаноўная Валянціна Фёдараўна, за розыгрыш. Ой, а навошта? Ну што вам трэба ад мяне? Шаноўная Валянціна Фёдараўна, фальклор у чыстым выглядзе ўжо маральна застарэў. Мы з фальклору робім кантры і мадэрн. А вы павінны ўзяць нас у сваю праграму «Спявай, душа». А што ж я яшчэ павінна вам? Паслухаць нашы творы. Паверце, яны вельмі таленавітыя. Ну, давай. Можа, тое, што я зараз і паслухала, добра, але ж нас цікавіць першародны фальклор, народная творчасць. Ну, бачу, што гэта нам не падыдзе. Так вы не возьмеце нас у сваю праграму? Не, не возьму. Тады мы вас выкрадаем і не адпусцім, пакуль вы не пагадзіцеся. Будзеце нашай госцяй. Тупу-тупу на погосте приехали во двор гости. Не старые, не малые, коляднички удалые. Добрый вечер, щедрый вечер. Добрый вечер. Учоны кіем ахрышчоны, прайшоўся навукі, знае розныя штукі. Гаспадар, не скупіся, шчодра з намі падзяліся. Добра нам гуляць, весяленька прыпяваць. Добра гуляючы, вясёленька спяваючы. Добра гуляючы, вясёленька спяваючы. Вось прыгоды, дык прыгоды. Даўно мяне так ніхто не выкрадаў. Ой, зіма, зіма. Ты о, марозная. Ой, зіма, зіма, ты марозная, нашто ты каня замарозіла? Нашто ты каня замарозіла? Каня белага, сівагрывага, хлопца малайца, чорнабрывага. Хлопца малайца, чорнабрывага. У таго хлопца кучары ўюцца, за яго кудры дзеўкі в'юцца. За яго кудры дзеўкі в'юцца. Вы не біцеся, не сварыцеся, за яго кудры памірыцеся. За яго кудры памірыцеся. А мае кудры ўюцца не для вас. Ёсць мяне дзеўка лепшая ад вас. Ёсць мяне дзеўка лепшая ад вас. Якія цудоўныя мясціны, прыгожыя і ўлетку, і ўзімку. Эх, так і хочацца прайсціся па рацэ. Але ж моя бабуля пёкла папярэджвала: «Па лядочку не хадзі, моя ўнучачка, можна праваліцца». А ў полі дуб зялёны яшчэ не раскрыўся, ходзіць хлопец маладзенькі, яшчэ не жаніўся. Ходзіць хлопец маладзенькі, яшчэ не жаніўся. Па лядочку не хадзі, бо правалішся, ты мяне верна любіш, ты хвалішся. Ты мяне верна любіш. Выйду на вуліцу, туды-сюды гляну. Адзін мілы нясе бліны, а другі смятану. Адзін мілы нясе бліны, а другі смятану. Адзін мілы нясе бліны, другі нясе шмальцу. Мае ручкі да работы, а ножкі да танцу. Мае ручкі да работы, а ножкі да танцу. Ой, божухна, пазняюся. Позна, позна. Поздно, поздно, дружка майго нету, загулялся, наверно, с другою. Загулялся, наверно, с другою, задивился на черные брови. Задивился на черные брови, черные брови, яму да любови. Черные брови, яму да любови, в край деревни, колодец глубокий. С край деревни, колодец глубокий, у тым колодцы девка воду брала. В тым колодцы девка воду брала, я набрала, дружка пожидала. Цвёў на базар, коня прадаваць, але ж конь стары, а тут яго взяці. Ой, коню, мой конь, коню стараваты, кажа баба прадаваць, ты хутчэй да хаты. Ой, коню, мой конь, коню стараваты, кажа баба прадаваць, ты хутчэй да хаты. Цвёў на базар, коня прадаваць, але ж конь той худы, а што з яго взяці? Ой, коню, мой конь, коню худаваты, кажа баба прадавай, ты хутчэй да хаты. Ой, коню, мой конь, коню худаваты, кажа баба прадавай, ты хутчэй да хаты. Цвёў на базар, коня прадаваць, але ж конь той храмы, а што з яго взяці? Ой, коню, мой конь, коню храмаваты, кажа баба прадавай, ты хутчэй да хаты. Ой, коню, мой конь, коню храмаваты, кажа баба прадавай, ты хутчэй да хаты. Цвёў на базар, коня прадаваць, але ж конь той стары, а што з яго взяці? Ой, коню, мой конь, коню вараненький, ой, коню не продам, коню мой миленький. Ой, коню, мой конь, коню вараненький, ой, коню не продам, коню мой миленький. І куды ж яна падзелася? Бабы ледзь не забілі мяне, што не давёз. А яна сама злезла. А мне што, разарвацца? Дзе зрабі гэта, дзе зрабі тое. Хо, мех. Напэўна, нехта накалядаваў, ды забыўся, не прападаць жа дабру. Парадую бабу. Ты знайшоў ты Фёдоровну? Не. А што гэта за мех? Падарунак. Бачце, дык гэта ж Фёдоровна Карелікова. А мы чакаем, чакаем. Ай, з Новым годам! І калядамі вас! О, а это мои внуки, Яцек и Янек. Яны вельмі шануюць народныя песні. Дозволяйте погулять, дозволяйте топнуть, хай на вашем на крыльце подвоины лопнут. Мы, девчата из Протасевич, сегодня к вам заехали, бережите мужиков, отбивать приехали. За болотные девчата вам спокоя не дадут, и спяют вам и попляшут, а от вас на вас и ждут. Наши хлопцы молодцы, на пятёх одни штанцы, в склады собираются, на штанцы ругаются. По деревне мы идем, всем подарки раздаем, кому сына, кому дочь, надо девушкам помочь. Наши хлопцы задаются, что умеют танцевать, а як выйду танцевать, ноги циркулем стоят. Пойте, девки, пойте, веселитесь, 3 копейки вам цена, хоть вы разорвитесь. Сыры овес, ты не мерится, постарели наши хлопцы, ты не женятся. Сыры овес, не молотится, замуж хочет наши девки, аж колотятся. А вы, хлопцы, не гордитесь, вы никуда не годитесь, ни у солдаты, ни у матросы, не подмазывать колеса. Завалите